Hello viewers, aru welcome back kura ase. Very, very long time. Bishi deri hoi jaise. Aji toh bunduk khan banabole bishi ahi kena thaka toh tinta charta toh pathai dise. Etia kunba bunduk khan toh etu Camstar Sports toh piston change kuribi koi kena ana laga etu Camstar Sports toh ase. Etu piston khan change kuri di kena etu khotom kuri dise. Etu pasor te etu BX 120 etu bunduk te guli toh nota, nota guli phasai dise. Nota guli phasai dia toh, etia etu toh guli toh, etu moi ulai di kena ase. Nota guli etu ulai di kena ase. Etu bonai dise, khotom hoise. Etu pura khuli kena bonai dise. Etu pasor te aru ekta ahise, BX 100. BX 100 toh etia toh tai khan etu scope bonabi koi kena ana toh, etu scope toh bhal nai, bia hoi jaise. Etu bia hoi ja para, etu scope toh moi alag scope hali di kena, etu target khan milai kena, thik thak fitting kuri kena, etia bonai kena, etu BX 100 bi rakhi kena ase. Aru etu tai la pump ase etu. Toh aji la update etu ase. Apni khan ke ketiaba apni khan bunduk khan eneka problem khan ki ki hoise koile toh ene moi ke contact kuribo pare, moi ke bicharibo pare. Etu bunduk khan bi thakibo, aru bona khan moi para tak toh scope khan hoile bi, aru guli khan phasi jai bitor te, barrel te guli khan phasi jai, etu guli khan olai eneka ase hoile bi etu olop solop toh cha pani khabole la toh moi loi. Etu toh sida sidi moi koi di ase. Apni khan aru yate nohoile toh Dimapur te pathaise koile toh tate pra Mon pra bus te bhara di kena pathabo, aru bana laga dibo, aru bi yate Mon te aru patha laga dibo. Etu toh apni khan ke bishi double hoi jabo. Etu toh aru poisa bishi jabo. Etu pra moi toh eneka bi nohoi kena eni manu khan koi toh na cha khabole. Moi tuk kura laga olop solop, mane olop solop hoile bi loi ahi kena apni khan ke etu janai di ase. Etu ase, aji la update etu ase. Bishi deri howa pasor te eneka aji bi etu bunduk khan bonai thaki kena apni khan ke bona laga te dekha nai. Etu moi bona laga bunduk khan toh eneka ghor te eneka ahi thake koi kena etu apni khan ke update kuri dia ase. Aru kali porsu para toh moi bona khan bi apni khan ke dekhabole koshish kuribo aste aste na. Aru moi bona laga idea khan toh eneka rakhi kena ase. Sob saman khan, etu bunduk bona laga saman khan toh pura yate rakhi kena ase. Etu khan na, etu chotu chotu khan, etu khan pura rakhi kena ase. Dei. Toh chalo, next aru log kuribo.